Suama llulla maqilla mataq llaqtanchikpa waqan kichkan wawqillaykuna paykuna kunan tarikulachkanchik lunes punchaw killachay punchaw 11 noviembre killa qaychaykaramunña wasillaykima llaqtallaykiman rimariyninchik programallanchik wawqillaykuna paykuna. Chaynaqa willakuykunaman riki yaykullasunchik punta qallaripiqa riki rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi. Chaynaqa riki willakuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kay rayo riki apirun ay caballokunata wawqichallay panchallay kunanqa rayo riki loco loco kachkan chay cuidakuna achkatañam hapirqarin wawqillaykuna pallaykuna rayoqa kunata riki runakunata michiqkunata mana kay Perú-llapichu sino huk lawkunapipas riki wawqillaykuna panchallaykuna chaymi riki cuidakunanchik kay rayokunamanta riki mana sacha ukunkunaman o sacha claro sacha. Mira, acá el accidente, acá en Huambalpa, esta zona llamamos Saiwa. Mira, el rayo así mata a los animales, mira, ve. Mira el accidente que ha pasado en este lugar. Hay caballos que están muertos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 animales quemados. Mira, acá el accidente, acá en Huambalpa, esta zona llamamos Saiwa. Mira, el rayo así mata a los animales, mira, ve. Mira el accidente que ha pasado en este lugar. Hay caballos que están muertos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 animales quemados por rayo. Mira, ve. Mira, así está, ve. Ve. Mira, todos los animales están muertos. Mira, ve. Ve. Acá. Acá está, ¿ves? Acá mira cómo está, ¿ves? Así está, mira cómo está muerto todo esto. Hemos venido de paseo, mirar arriba, como exploradores. Mira el campo, estamos arriba. Toda esta zona es Milpo, Pichiwa. Ahí está Huambalpa abajo. Ahí está abajo, es, así estamos. El panorama del pueblo. Ahí está. Mira estos animales como están muertos por rayo. Accidente y todo. ¿Ves? Chayna wawqillaykuna pallaykuna chayna riki rayukuna hapirqarichkan riki kay Huambalpa nisqan lawpi kay sachakuy riki pasakurullan pusaq caballokunata riki kay Huambalpa, Saiwa, Pichiwa nisqan lawpi riki rayurullanman kasqa wawqichallay panichallay chay sachakuykuna riki llaqtanchikkunata yaykumuchkan chay hasta rayukunamantapas cuidakunanchik wawqillaykuna pallaykuna celulartapas chay ratoqa apagaykunas mana sacha sikinkunaman asuykunachu pampapi kaspaqa pampapi sayachakuykuna hasta rayo pasanankama sachakunatapas gustansi a veces ñuqanchikqa sachakunaman asuykunchik chaypi llantukurusaq chaypi rayo ama rikuwananpaq nispakunaraq astawansi chay rayokuna wawqichallay panichallay chaymi riki kay clima nisqanmanta rimarispaqa riki kay Andes lawkunapi kay punchawkunapaq riki rayo llipya chaynataq riki chikchipa runtupa lasta kunan kay achikyay pachapi kay apacheta lastallaña achikyaykullan wawqillaykuna panillaykuna ruyaqllaña apachetanchik rikuriykullan kunan kay achikyay pachapi ari ñaqa temprano llamkaq rispa qawarini riki chaypitaq riki ruyaqllaña kachkan kay apacheta chayñataq riki kay urqunchikkuna kay cordillera los Andes allinllataña pachakuykun y kay ñuqanchik lawman chayna norte lawkunamanpas clima kay costa lawmanpas rupay kunanñataqsi hamukuchkan rupaytaq wawqillaykuna pallaykuna principalmente kay Andes Central y Andes Norte nisqan lawkunata chaynata willachimuchkanchik kay Servicio Nacional Meteorología e Hidrología del Perú SENAMHI nisqan wawqichallay panichallay chaynaqa 11 kay noviembre kunan punchawmanta kunan punchawmanta riki qanchis suyukunapi qanchis patachay suyukunapi nisyu rupay kakullanqa nispataq willamuwachkanchik. May llaqtakunapis ancha rupay kakullanqa, lallaña puñunkipas manaña necesitankiñachu ni frazadakunatapas. Amazonas, Ancash, Cajamarca, Huánuco, La Libertad, Lambayeque, Piura, anchaykunapi yaqa kay Andes Central y Andes Norte nisqan chayqa rikaw. Amazonasqa riki yunka qawarinaña rikaw, Ancash, Cajamarca, chay riki susiqa riki Andes rikaw, Huánuco, Huánuco, La Libertad, Lambayeque, Lambayeque costayuq, no, Piura, Piura costa, chaykunapis nishu nishu rupay riki wawqillaykuna pallaykuna kunanmanta qallakuykun chiri pasarutin rupayñata wawqillaykuna pallaykuna. Chay niwachkanchik mana chayllachu astawanqa cuidakunanchiktaq riki mana kay rupayllamantachu ari kay rupayqa riki rupaspaq rupakunman hasta runatapas sunsuyachinmi rikaw. Chaymi sombrerochawan urquchawan riki o gorrachawan ninchik chay purinanchik wawqillaykuna pallaykuna warmakunapas igual chay riki churakunanku. Chaynataq riki niwachkanchik mana chayllachu astawanqa kay intiwanqa chay radiación ultravioleta nisqantaq riki anchallataña riki chaykamullachkan chay radiación ultravioleta nisqanqa riki llumpa llumpay mana allinsi riki kay aychallanchikpaq aycha qarachanchiktaq riki chayqa llumpayta chay intiman qawarachiptinchik chay ultravioleta nisqan chay yaykurunqa chay aycha qarachaykimi naspaqa chay cáncer de la piel nisqan hapisunkiman wawqillaykuna pallaykuna hasta ñawikunatapas antayachinman uma nanaykuna chaynataq chay insolación nisqankuna chayqa nishu rupaywan rikaw pero kay radiación ultravioleta nisqanwanqa chay unquykunapas hapikunsi riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymantapas cuidakunanchik chaymi que ama chay radiación ultravioleta nisqan ñuqanchikpa aycha qarachanchikman yaykurunanpaq pachachanchik kanan riki quysu pachacha rikaw o manga larga ninchik rikaw ay uraylawmanpas igual riki pantalón con aunque sea llaspachallapas kachun o paqway telachallapas pero chayna tapakuchayuq utaq riki ruquchayuq riki ruquchayuq riki purinanchik wawqillaykuna pallaykuna kantaq riki chay protectores solares nisqankuna pero mana ñuqa chaytaqa recomendanichu. Más bien zanahoriata kutaruspa chaychawansi riki churakuruna. Zanahoriata kutarunki chay wiqichanwan riki llusikurunki anchaypas allinsi riki chay radiación UV nisqan ama aycha qarachaykiman yaykurunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chayna nichkan riki temperaturas máximas 25 a 35 grados centígrados, 35 mamallay mama, 33, 34, 35. Chayqa riki nishu quniri wawqillaykuna pallaykuna chayna niwachkanchik kay Andes norte lawpi chay pasakullanqa hasta 24 a 28 centro lawpiñataq hasta 28 kama wawqillaykuna pallaykuna mana riki kay norte law kunanpas kay Ayacucho llaqtanchikta tumpatan qunirimuchkan qunirimuchkan llaspa pachallapaqñam kachkan riki wawqillaykuna panillaykuna porque ancha qunirimusqanrayku chaynata riki kunan punchaw chay niwanchik paqarin martes a ver desde 12 martes 12 hasta miércoles 13 ima nichkanmi 25 a 33 hinalla chay repetinqa y chayñataq riki kay 24 a 28 centro imam kaqlla riki kunan paqarin quniri riki wawqillaykuna pallaykuna quniri. Entonces chaykuna riki kay punchawkunapaq churaykusqa kachkan según alerta de Senami wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay iskay punchaw kunan punchaw paqarin punchaw kimsa punchaw hasta miércoles kamaqa miércoles punchawtas riki kay anchallaña quniriynin tukupaykullachkanqa nichkan riki chay riki chay cambios climáticos calentamiento global nisqan chayta sutinchanku riki pero mana chaypataqa sutinchasuanchik sino que siempre riki kay punchawkunapiqa inti riki mas cercallapiña nispa riki kay quniriykachimullachkan wayrakunatapas. Chaynaqa qawan qawallas kanayki kayna willakuykunata hinaspayki waqaychakunayki wawqillaykuna pallaykuna chay predicciones meteorológicas nisqankuna riki qampa allinnikipaq a veces chaykunata qawarinchikchu imaynapas kachun punchawqa parachunpas imaynapas nispaña ninchik a veces kayna willakuykunataqa ni kasu kachanchikpaschu. A ver chaymanta ima niwanchiktaq kay Senami wawqichallaykuna panichallaykuna niwachkanchik riki parapas parapas kay punchawkunapa wawqillaykuna pallaykuna mientras kay Andes centro y Andes norte costantinta chay yunka qawarinantinkunata anchallataña rupay tiqtiykullachkanqa. Kay uraylawmanñataq para wawqillaykuna pallaykuna. Chayna niwachkan chay alerta meteorológica número 337 ninriki kay 12 suyukunapi. Qanchis suyukunapi rupay kunan kay 12 suyukunapiñataq siriki para. Maylakunapi Andes Centro y Andes Sur niwachkancha Centro Sur, centro ninchikari kay Huancayo, Junín chayta mika, Huancavelica, Ayacucho, chayrika Centro Sur nisqanpi kachkanchik y chaymanta riki Apurímac. A ver, maylawkunata más bien ñawinchaykusunchikña riki sapa suyukunata kaypi niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kayna nispa Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, Lima, Pasco y Puno. Chaykunata riki anchallataña pararikamullachkanqa. Allin ñuqanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna chay parakuna riki, parakuna. Chaychiki kunan achikyay pachapaqpas o chisi tuta, chisi tuta riki wichiykamullarqa para y kunan achikyay pachatapas riki tumpata chaypaqpi lastakacharichkarqaraq riki chaynataq puyukunapas sumaqllataña huqarikuykullachkarqa allinmi tarpuchakuyninchikpa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Junín, Lima, Pasco, Puno. Entonces chay suyukunapaq riki wichirimuchkan ancha kay sumaqllaña parakunapas. Chaynaqa mana riki kay inti sasachakuyllachu, sino kay parakunapas riki qawanchik kachkan. Pero kay chakra runapaqqa, campesino runapaqqa, chakra ruruchiqpaqqa kusillaña wawqillaykuna pallaykuna y chaynataq llapa uywachanchikkunapaqpas, llapa tarpukuyninchikkunapaqpas. Parallatañam riki qhawapayachkarqanchik riki paramunqa haykapitaq tarpukunaypi, ya tarpukuypas riki allin kakuchkan. Mana chayllachu ñaqa qhawarichkarqanitaq riki llapa chakrakunata, sarakunam sumaqllataña patatataramusqa wawqillaykuna pallaykuna, lliw patatataramus sumaqllaña qhawakullachkan riki plantachakuna wawqillaykuna panchallaykuna chayraq riki lliw pawacharamun sarachakuna llaqichakuchkan y kaynalla kan hinaptinqa sumaqllataña riki wiñanqa kawsayninchikkuna y ruruchaykunqapas ruruchaykunqapas mientras wak norte lawmanñataqsi riki mana kachkanchu wak parakuna wawqillaykuna pallaykuna astawanqa nisyu rupay nisyu rupay kaptinsi manaña yakupas kachkanñachu wak Piura chaykunapaq Lambayeque chaykunapaq para yakupas tukurunña mana parasqanrayku chay quchakunapas quchachisqanku chaykunapas chakirqarinsi chaysi riki waklawmanqa yakutapas riki llaqtaman kacharichkanku tupu tupuchallataña mita mita rispa riki wawqillaykuna pallaykuna nisunchikyá chay riki sutinchanku misti rimaypiqa ña kachkan riki dosificación nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna chayqa tupu tupullaña riki richkan uran uranllaña yakukunapas mana ancha yaku quchakunapi kasqanrayku kaqpas nadanallalla chaysi riki mana haypaq hina kachkan chay nichkanku hinalla kayna kanqa mana paranqachu hinaptinqa kay norte lawpiqa ancha chakirunqa nispataq wak lawpitaq riki ruruchinku arroz nisqanta ruruchinku anchallataña limón chaynataq ruruchinku wakiq rurukunatapas pero arroz limón chayta masta ruruchinku wawqillaykuna pallaykuna y chaytaqa yaqa lliwmi mikunchik chaymi nichkanku riki kay hamuq punchawkunapaqqa hamuq killakunapaqqa mana punchawkunallapaqchu sino kay killakunapaqqa como mana kanchu para mana kanchu yaku parqunankupaq tupu tupullaña kachkan hasta upyanallapaqña manaña parqunapaq haypachkanñachu hinaptinsi riki asllayaramunqa limonkuna manaña arrozpas allintaqa qispinqañachu hinaptinsi riki watapaqa arroz pisi kanqa arroz wicharikurunqa nichkanku limonpas wicharikurunqa nichkanku wawqichallaykuna panichallaykuna manaña chay ceviche nisqanta riki mikuyta atillasunñachu mana limón kasqanrayku riki utaq limón pisi kasqanrayku riki hasta cevichepas sube imanqapas riki presionta hinaptin manaña mikusunñachu chay cevichería nisqankunañataq riki fracasayta qallaykaramunqa riki wichqayta wakiqkunaqa manaña rantikusqankurayku manaña negocio corrisqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna chaynatam nillachkanku chay yachaqkuna riki no mana chayqa necesariochu riki investigador científicos chaykuna qhawarinan sino simplemente waklawman rina wak norte lawman hinaspa qhawarina imayna. imaynataq kachkan tarpuykuna anchayllawan riki yachasun riki yachanchiktaq kay ñuqanchik lawman sumaqllataña riki paracharimuptin aw anki pawa pawata nanallata kaspapas kaqaya parachamuchkanmi riki hinaptinqa kay sumaqllaña kawsaykuna wiñarichkan. Mientras norte lawmanñataq mana chakis kakuchkan lliwsi tarpusqankupas chakirun wawqillaykuna pallaykuna chaki allpas kakuchkan. Hasta chay arroz tarpusqankupas yaqa ichu hinañas wawqillaykunam chakillaña kakuchkan tamullaña kakuchkan chay arroz tarpusqanku wakiq tarpukuykunapas chaynas chaki kakuchkan. Chaynata riki willakamunku wak norte lawmanta wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki kay clima nisqanta saqisunchik hinaspa riki kay rimarisunchiktaq riki kay qhali warma mallay mama imam pasan kay qhali warmata wawqichallay panichallay kay kay urachapiraq kachkarqa. A ver, vamos a un poco buscar la información. Suchaykullawaychik. A ver, kay kay urapichusmi churarullarqani. Kaychu, kaychu, ahí está, kaymi riki. Chaymanta kaychu, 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 ya listo. Entonces kunan ña maskaykullanchik ñuqlaman pakarukusqa riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kayta rimarisunchik. Aw, a ver, kaytaraq kaymi kaq. Entonces kayta rimarisunchik. Qhali warma yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna colegiokunaman, escuelakunaman, warmanchikkunaman qun riki mikuyta riki aw. Y ya sapa colegiopi institución educativa nisqanpi yanukunku, chay yanukuspanku warmakunaman mikuchinku riki aw. Chaynapi ama warmakuna yarqasqa kanankupaq, mikusqa, saksasqa kaspanku allinta ñawinchanankupaq, allinta kay llapa qillqakunata qhawarispa riki aw yachaykunankupaq aw. Entonces manaña chay anemiakuna kananpaq, manaña riki chay desnutrición nisqankuna kananpaq, warmakuna riki sumaq alimentasqa chay colegiopi, escuelapi kaspan riki sumaqta estudiananpaq, chayta nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypaq kay qhali warma yanapakun. Kay Ayacuchopi, Huancavelicapi, lliw suyukunapim kay qhali warma mikuypi yanapakun riki aw. Instituciones educativas nisqanpaq, tanto inicial, primaria, secundaria. Pero imataq pasakuchkan kay qhali warma nisqanwan? Según kay willakuykuna chayarikusqanman hina, conservakunata riki mana atunllatañachu aypuchkan kay qhali warmaqa kunanqa. Recuerdamos riki conservas de carne, pollopiraq, aychapiraq. Y atunta hina kichaykunki riki, chay ukunpiqa manaña atunñachu riki, porque mastaq riqsin chayllatami, atunqa riki huk challwa riki chayna sutiyuq riki, pero manam chaylla sutinqa riki challwakunaqa achkallaña. Aw, kachkan riki taksachakuna, por ejemplo, chay pejerrey nisqankuna, chay qallu hina, chay lenguado, chay, pero mana qallu chiksayallachu, sino hatunkunayá. Kachkantaq riki chay bonito nisqan, atún nisqan, entonces caballa, tantollay, tanto ñawinchaspaqa riki, chaymanta chay conserva de pescado nisqanta ruramunku, iskay clase. Hukninmi riki yakuchawan yanusqalla, hukninñataqmi aceite sapacha riki, hukninñataqmi filete, fileteqa riki kayna kuchuykusqalla, y hukninñataq riki graté nisqan, gratéñataqmi ñutu riki, ñutu riki chay ukunpi riki. Entonces chaynakuna chay conserva hamun challwamantaqa. Y pero mana chayllatañachu ruramuchkanku kunan tiempopiqa, kunan tiempopiqa chay conservas nisqanta ruramuchkanku pavo, oveja aycha, vaca o toro aycha, wallpa chaykunatapas churamuchkankuña, incluso huinchiktapas chay conserva nisqantaqa ruraswanmi, pero mana chayman dedicakuchkanchu pipas rikaw, conservakunata ruraswanmi, challwatapas igual conservakunata ruraswanmi, ima productokunatapas hasta kawsaykunatapas kunanqa conservata ruramuchkanku, mana chaytachu mikuykunatapas conserva nisqanta ruramuchkanku. quniykachis kichaykuspa mikunallataña mana yanukunkiñachu qhillakunapaq algún kusa kusa chay riki. Kay partepi kay ciencia kay enlatado nisqankuna avanzasqanmi hina allin ya huk parteqa facilitan riki wakiqkunata chaynapi riki manaña riki saschakunkuñachu. Aychapa riki mana chay conserva claro chaypi kachkan conserva imaynam conserva porque kan conservantiyuq riki conservante producto químico quimicasqa chayqa ama ismurunanpaq tallinku riki especial quimicata riki porque a ver aychata frescota churaykuy ima aychatapas qunipi rupaypi ratuchallamiki puchqurirunqa ratuchallam ururunqa ratuchallamiki chiririnkarunqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay conserva nisqanta ruramunku ariki latachakuna ukun hinaramunku hinaptin chaypi hawka riki wawqillaykuna pallaykuna killantin hasta watantinpa riki según chay conserva nisqan chay química churamusqankuman hina. Bien, chaykamaqa allin riki wawqillaykuna. Pero imataq pasakuchkan kay qhali warma nisqanpi? Chay qhali warma riki kay huknin empresamanta rantinman kasqa caballo aychata. Y chay empresa rantikamun caballo aychata vaca aycham nispa. Mistirimaypi. A qhali warma le entregaban carne de caballo haciendo pasar por carne de res para almuerzos en colegios públicos. Chay mistirimaypi. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna. Caballo aychaqa, si bien cierto, caballo riki qurachallata pastullata mikun, pero manam lliw runachu chay caballo aycha mikuyman mikuywan costumbrasqa kanchik. Ari, kanma, uyarinchikma, caballo aychata mikunku, misi aychata mikunku, alluq aychakunata mikunku, por costumbres. Kay Perupipas chay mikuqkuna kanmi, por ejemplo, caso de Chincha, Chinchapi misikunata mikunku, rikaw, chicharronkunata miski miskita waykuspanku. Paykunapa chay costumbren, huk lawkunapiqa hasta ukuchakunatas mikunku, ñuqanchikpaña lawmanñataq huwichata mikunchik, rikaw, aunque huwichawan ukuchaqa son roedores ninku, chay castallam ninku, huknin chupayuq, huknin mana chupayuq, chayllam diferencia ninkutaq, aw. Bien. Y caballo aychaqa, si bien es cierto, wakiq mikunku nichkanchik, pero wakiq mana. Pero más barato cuestan, porque mana comercial nisqanchu, o sea, mana ancha mercadokunapi tarinchikchu, ¿no? Kaspapas kan, bueno, maypi rantikunkupas, en realidad ni riqsinchikchu maypi caballo aycha rantikusqankutapas. Mastaqa rantinchik riki, oh, vaca aychata, o toro aychata, oveja aychata, o cabra aychata, o alpaca aychata, o pollo, mas riqsisqa, o pavo, o fiestakunapi, como Navidad nisqa hamuchkanña riki, pavo mikuna punchawkuna riki, aw. Pero y kaypi kay empresa rantikamun, mana riki qhali warma ninchu, señores empresarios, caballo aychataya rantikamuwayku nispachu grande, sino chay qarachanpis nin kayqa vaca aycham nispa, es carne de res. Chaymi nispa, qarachanpi nin. Pero ukunqa manas vaca aychachu, ukunqa caballo aychas. Riqsiqkuna riqsinku, mana riqsiqqa mana aychallaña kasqanta, como kutasqa hamun, ñutusqa quizá chaqrusqaraqpas hamun chay conservante, llapa chay quimicayuqkuna o aderezuyuqkuna, mana diferencia, mana miskinñachu chay caballo aychaqa. Y mayqintaq chay empresa wawqillaykuna, empresa Frigo Inca, chaysi chay caballo aychata vaca aycham nispa rantikamun kay qhali warmaman. Pipataq kay empresa Frigo Inca, propiedad del tayta Nilo Burga Noemí Alvarado Llanos, payriki chay willakamun chaynapata. Propiedad de Nilo Burga. Pitaq kay Noemí Alvarado, payriki wawqillaykuna pallaykuna chaypi llamkaq kasqa rikaw. Hinaspa riki nin, si bien es cierto, kay vaca aycham nispa caballo aychata chay conserva nisqanta ruwarun, pero mana riki frescuchatachu, sino pasasqataña rikaw, chaqa nichkanchik aychaqa Mana sumaq waqaychasqaqa puchqurirunmi, asnayarunmi, ururunmi, chirrinkarunmi nichkanchik. Entonces, mal estado de conservación. Chaynatas chay colegiokunaman qun mana riki. O sea, de paso, caballo aychataraq hinarunkuqa mana frescochu, sino ya ima ninchik riki ya puchqurichkaqña mana mikunapaq hinaña riki. Ya ismurichkaqña nisunchik chaynata rantikusqa. Y pi maymantaq pertenecen kay qhali warma? Qhali warma pertenecen kay programa del Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social MIDIS. Ya. Chayman pertenece. Y kay qhali warma rantikun rikaw warmakuna chay aycha sapachata mikunanku chay conservata kichaykuspallan chayllawanña rikaw chay aychatapa porque charkinpi ari qhali warma puntakunataqa pescadotapas o huk aychakunatapas charkichanpi, pero wakiq mana gustanku charkinpi rikaw. Entonces mejor fresco aychanpiña pero conservapi nispa rikaw. Chay empresa Frigoinca rantikusqa vaca aychata y chayñataq wallpa aychata. Marcan chay conservapa Don Simón. Isay makikipipis kachkan Don Simón sutiyuq chay qarachanta qawanayki. O señores directores de instituciones educativas, quizá chay Don Simón nisqanpis kachkan colegioykipi, ¿Ah? Bueno, pullu aycha, bueno, pullu aychaqa sutilla rikaw. Mana pullu aychataqa caballo aychawan pantaruswanchu, pero vaca aycha anchaysi eso riki mana vaca aychachu, sino caballo aycha nispa riki nin wawqillakuna pallaykuna. Kay mama Noemí Alvarado pay riki chayta willakamun rikaw, fotokunawan, videokunawan, o sea, con pruebas, documentados wawqillakuna mana riki simple denunciallachu, porque pi mama ima kasurunqa mana riki kay sumaq documentasqataq simple denunciataq chayqa yanqa chismipis kanmanmi a propósito nispa chay empresapas ninmanta yanqa llullam chayqa mana kay empresata pinqayman churanapaqmi chayta rikaw churaramun, eso es estafa kayna wakna, eso es noticia fake ninkutaq kunan chay willakuykuna chaynata ninman rikaw, pero kunanqa prueban wawqillakuna. Bien, kay Mides nichkanchik, chay Mides rantin a través de qhali warma. Pero qipaman kutirisunchik wawqillaykuna, qipaman kutirisunchik. Tayta Pedro Castillo palaciopi tiyaptin kamachikuptin pitaq Midispi tiyarqa? A mama Dina Boluarte. Anchay fichamantaraqsi kay asuntoqa hamuchkan, mana kunanllachu, mana haynipa, mana chayllaraqchu tarirunku. Desde mama Dina Boluarte ministra kasqanmanta anchay fichamantaraq wawqillakuna pallakuna caballo aychata rantisqaku vaca aycham nispa chay conservasqata, chay latapi willpusqata. Y pitaq chay qhali warmapi llamkarqa chay fecha? Mama Boluarte ministra karqa y pitaq chay qhali warmapiq karqa? Actual vocero de Palacio. Pim chay Freddy Hinojosa. Paymi chay actual vocero del Palacio, icha sutinta pantachkanchikchu. A ver, vocero de Palacio, vamos a confrontar, sí, Freddy Hinojosa, a ver, ya. Ama pantalonanchikpa, riki, tenemos que comprobar, a veces ja, hukpa sutintapas rimaruswanman. Freddy Hinojosa, actual vocero de Palacio, chay qhali warmapi llamkarqa. Y mama Boluarte ministra karqa, chay fichamanta. Y kunan mama Boluarte kachkan Palaciopi. Y Freddy Hinojosañataq waqtanpi, vocero. Y chay saqisqan, o sea, reemplazo nisunchik, hinalla chay caballo aychata rantichkanman kunanqa Palaciopa allinmi niyninwanña wawqillaykuna pallaykuna. Y kay denunciata wawqillaykuna pallaykuna qhawarinan sumaqta kachkan instancia, Ministerio Público, Poder Judicial, Contraloría, Defensoría del Pueblo, y tantas instancias kachkan, manchayllachu kachkantaq Indecopi. Nisqan kay mama Noemí Alvarado documentado chay willakuytaq chaqchuykaramun. Ikaqaya qatipaykunchik. Imaymantaram hamusqa mama Boluarte ministra kasqan punchawmantaraq kay asunto. Entonces, investigachun kay chiqapchakurunqa kay willakuy y tarirunqaku chiqap kasqanta. Involucrachkan kay mama Boluarteta y chay vocero Palacio nisqanta, aunque chay vocería de Palacio mana existinchu. Chaytaq mama Boluarte chaytaq churaron riki vocero Palacio nispa. Único voceroqa kikin utaq primer ministro según especialistakunapa nisqanmayna, según chay puestos laborales ninku chayman hinaqa. Grave kay asunto kaypiqa denunciaq kachkan documentadamente nichkanku. Mana cualquier willakuychu. Pero tayta Castillopa tiemponpi chay denunciakuna kaq hinaptin acaso documentadamentechu, sino que karqa karqa ninmi ninmi chaynakuna karqa, pero ninkichikchik may chay documento. Aw, chaypis kanmantaq rikaw mayma chay documento, claro, mana makiypichu kachkan, pero kay publicamuqkunapa makinpi kachkan porque kay willakuyqa mana riki. Aw, hukaqnin prensa alternativa o ñuqanchik hina willakuq chaypichu publicasqa kachkan, no está publicado en comer en el correo y publicasqa kachkan riki en Wayka y otros medios de comunicación wawqillaykuna pallaykuna chaykuna publicasqa kachkan. Hinaptinqa kayqa algo serio rikaw, porque mana riki chay redes socialespi chay como cualquier publicación chay ima ninkum chayta noticia fake ninku utaq riki meme ninku, mana huk memechu, mana huk noticia fake nisqanchu. ¿Ves? Entonces, kay nichkanchik achka medio de comunicación kunam kayta publicaykan, incluso Panorama, Correo, Wayka, achka medio de comunicación kuna kay publicaykaramun. Incluso kachkan chats wawqillakuna, chat de WhatsApp chaykunatapas cortapaykuspas publicaykaramunku. Chaypi tarinku rikaw investigaspachu imaynata chay tarirqaku. Chay latapi kachkan chay empresa chaqay chay empresa qumusqan chay latapi chaykuna kachkan fotos seguramente, fotos nin chaynata ninku, fotokuna kachkan, documentokuna kachkan nispa. Kay productota maypi tarirunku chaytapas ninanchiktaqa claro y claroyta. Chay productota vaca aycha nispa caballo aycha mikusqankuta maypi, y mana riki ni chay caballo aychapas frescochu, sumaq conservasqachu, sino ya como es químicasqa hinaptinqa, a ver, chay químicasqaqa riki tumpa fiyuchani, a ver, puchqu aychata, a ver, mikuruy, qultututun wawqillaykuna pallaykuna rikaw. A ver, intipi dejaruy mana kachiyuq, claro, kachichayuqta matachaykuq dejachaykuptikiqa riki chakicharunqa. Puchquriruchun wawqillaykuna, a ver, chay puchqurisqata mikuruy. Intoxicación. Chay intoxicación si karunman kasqa kay Colegio Gamaliel de Churata de Cabana Puno lawpi hayninpa marzo killapiraq, mana kay willakuyqa kunanllachu. Marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, pusaq killaña pasaron. Y kay willakuykuna pakasqa karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayraq lliwpa riqsisqa. Nichkan, Colegio Gamaliel Churata de Cabana chaypis warmakuna kay puchqusqa caballo aychata mikurullanmanku kasqa chay conservapi vaca aycham nispa y unqurunku, se han intoxicado, intoxicación apel. Venenakurunku, intoxicación o veneno, así pues, ¿no? Entonces nichkan kachkanmi chats, chaypi ninriki kay productos enlatados chaypi imakuna tarisqankutapas. Ña chay denunciata churasqakuña kay empresata, pero kay empresa pagaron kay qhali warmaman. Y piyaq Freddy Hinojosapa reemplazon kachkan chaytawanchik, chayta Freddy Hinojosata chay pagarqaku. Nichkan riki ha corrompido personal de qhali warma. Chaynallataq allinmi kay producto, chiqapmi, ari vaca aycham nispa pim nin, kachkan huk institución, huk oficina, Dirección General de Salud Ambiental, DIGESA, Ministerio de Salud pertenece. DIGESA autorizana rika, chay mikuykunata, chay conservakunata, chay registro sanitario ninchikmi rimaypiqa anchay autorizan rika. Paykunatapas qullqita pagayku, ya. Vaca aycham nispay pasaykachipuwayku, ya. Caballo aychata pasachinku vaca aychawan. Mana chayllachu. Chay denunciakuna hallakaykamun. Chay empresa ama pinqaypi quedarunanpaq imata ruran chay empresa? Qhali warmata, chayñataq kay Dirección General de Salud Ambiental, chay DIGESA nisqanpi documentokunata chinkarachiychik. Ama qamkuna chayna ñuqayku pinqaypi quedananchikpaq nispa hasta documentokunatapas chinkachisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chay Frigo Inca chay seguramente kachkan riki chay rantikusqan o ima documentokuna kachkan. Entonces nichkanchik chay hamurqa desde Mama Boluarte ministra kasqanmantaraq y chay tayta Freddy Hinojosa Qhaliwarmapi director de Qhaliwarma kasqa wawqillaykuna pallaykuna, actual vocero de Mama Boluarte, Freddy Hinojosa ha sido director de Qhaliwarma. A ver, warmakunata venenaykun palaciopi kunan Mama Boluarteta compañachkan. Chaymi chay corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta hinalla chay denuncia kunanqa riki kay denunciakuna mastaña puririchkan. Ima nintaq Midis? Manañam chay empresataqa kunanchikñachu, chay empresamantaqa manañam rantinchikñachu ima conservatapas chayqa riki. Puntatachiki kara, kunanqa manaña, así que no se preocupe ya, chaywan limpiayta munan, la mayllayta munan. Está según su historial, lo que han publicado en este, en Huayca, kachkan historial, caballo de res por, no, caballo por res, está Frigo Inca, Nilo Burga, dueño de Frigo Inca, ahí está, Nilo Burga, ahí está Freddy Hinojosa, flamante vocero de Mama Boluarte, kimsa wataña. Entonces Mama Boluarte desde Ministerio nisqan tiyasqan fichamanta kay asunto hamun. Y kunan kay qhali warmawan chayta rurarqaku huk ministeriollapi, qhali warmallapi chayta rurarqaku kay Freddy Hinojosa y Mama Boluarte. Palaciomantaq imatachik rurachkanku. Lliwñachik llapa imanchiktapas lliw paykunaqa rantikuy tukurunku y pakasqa kachkan chaykuna wawqillaykuna, chaymi mana kacharichkankuchu kay palaciota. Mana riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Detallasqa kachkan kaypi chay denuncia periodística. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programanchik. Ñariki kunanmanta ya representantes chayarimuchkankuña kay Peruman, pero manaraq kay Perupi chay huñunakuy kachkaptin apakunqa chay G20 nisqa. Grupo de los 20 economías más poderosos, chaymi ka G8, mana G8 sino G7 llaña, porque Rusia antin karqa G8, G7, grupo 7 ninam chay, grupo de las economías más poderosas del mundo, qanchislla riki kanku. Y kunanñataq chay qanchispa sullkan rikaw 20, G20 nisqan, chaypi 20 llaqta kay 150 masnin llaqtakunamanta 20 llaqta kanku qullqisapa. Kay continente América nisqanmanta rimaspaqa chaypi tarikuchkan riki, primer lugar Estados Unidos, México y Brasil paykuna riki. Brasil incluso miembro del BRICS, ¿no? Fundador de BRICS. Brasil, kay Sudamérica pa potencia wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqanchikqa ni imallanmanpas haypanchikchu Brasilmanqa wawqillay, ni huk llaqtallamanpas haypanchikchu, ni población, ni economía, nada. Ñuqanchik sutinchanchik departamento, aw. Ni de huk departamentollanmanpas Brasilpaman haypanchikchu. Brasil atiysapa qullqinpi, potencia económica, desarrollo, chay famosos chay buses Scania nisqan maypitaq fabricamunku Brasilpimi wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perupi famoso Volvota fabricarqaku, pero tecnología alemán chay Volvo fabricaq ripukunña, qullqita ganaykus ripuchakun. Brasilmanta hamun chay famoso Scania. Chay Scania miki chay empresakuna rikaw, tantos miles de empresas. Empresa de transporte chay interprovincial chay. Ya, con buses interprovincial ninku chay. Entonces huñunakuy kachkan wak Brasilpi, economía más grande. Los 20 economías más grandes del mundo chay huñunakuchkan Brasil. Kay Perúpiqa manam chay reunión de economías más grande del Perú, sino simplemente es Asia Pacífico. Asia Pacífico ninanqa chaypi kachkanik 21 llaqtakuna kay Pacífico nisqanpi muyriqninpi o chawpipi llaqtakunapa huñunakuynin ninanmi, wakiq pantanku chaykunatapas wawqillaykuna pallaykuna willakuqkuna tikrampakunata willakunku. Ari uyarinima wakiq medio de comunicación kay regionninchikpi willakuqkuna quizás mana sumaqtachu investiganku, analizanku, atisqankuta willachakullanku. Entendemos su preparación, su academia, todas esas cosas, ¿no? Willakullanku. Kay Perupi chay APEC chay huñunakuyqa kay lamar huchamiki kay Océano Pacífico wawqillaykuna pallaykuna. Y kay Océano Pacífico muyriqninpimiki kay continente americano, continente Asia y continente australiano chaypimiki kachkan llaqtakuna como Perú, Perú riki kay Océano Pacífico kay lamar quchanchik kachkan. 200 millas marinas, Chile, igual, 200, Ecuador igual, Colombia, Pacífico. Manam kay Perúpiqa 21 economías más grandes del mundo pa huñunakuyninchu, chaynanta rimanku. Son 21 economías más grandes, chay huñunakuy, no, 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 sino kay Pacífico nisqanpi chay lamar quchata chimpaspa imaynatataq a ver kapa mercaderianchikta rantinakuswanchik. Chay China riki nin, ya ñuqaya riki hatun buquikunawan riki chimpachimusaq qamkunami, chay chimpachimuti qamkuna rantiwankichik. Y como buquikuna ama vacío kutimunanpaqñataq chayman riki winaykamunkichik qamkunapa productoykichikta chayñataq kay lawman kutichimunqa. Y chay buquikuna riki ya qamkunapas kachkan buquikichikkuna chay purikunqa riki kay Pacífico nisqanpi riki. Chileman chayanqa, Perúman hamunqa, Ecuadorman chayanqa, Ecuadorman Perú comercianqaku, Y chaymanta riki wak Asiaman rinanpaq hasta México, Méxicoman riki chay huñunakuykun chaymanta rin wak maytapas. Kay Perupi kachkan y Chilepi, kay continente americano tantos productos de exportación kay Ayacuchomanta, por ejemplo, paltakuna richkan. Aw, chay quinoa richkan, aw. Y huk productokunapas richkan, riki, aw, igual, wak Puno, chaykunamanta quinoa amukuchkan, sarakuna richkan. Bien kachkan, riki, aw, kay costa lawninchikmanta richkan, aw, kay mana costallamanta, Andes lawmantapas ripuchkan arándano, arándanota allinta tarpuyta yacharunchik, arándanoqa mana nunca kay ñuqanchik lawpiqa kaqchu, mana kaqchu. Chayqa Estados Unidos netamente napa allpanpi wiñaq, Canadá, canadiense kay arándano wawqillaykuna. Chaymanta hukaqnin aparamun riki, Peruman costapi tarpurun, chaymanta miran, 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 kunanqa mirakurun arándano. Ayacuchopi tarpuchkanku, Chuschipi tarpu, maykunapis tarpuchkanku, ñuqa wawqillaykuna Acos Vinchos lawpi, no sé, maykunapi tarpuchkanku, kay Chira lawkunapi tarpuchkanku. Arándano kay Peruman laqakuykuwanchik. Y ya Perú también es productor y exportador de arándano. Chanichkanchik arándanoqa netamente canadiense, chaypi rurun. Wakllamantam apamuqku, rantikuqku, maykunaman apaqku, chayllata mikuqku, mana ancha kaqchu. Kunanñataq kay Peruman aparamun, Perupiqa arándanoqa yaqa chay mana allin jura hinaña riki, mala hierba ninchik, chaynaña mirakuchkan riki, aunque mana riki kikillanmantachu, sino que granjero o granjero nichkan, llapa tarpuqkuna ya, tarpuqkuna. Estados Unidospim, Canadapim granjero ninku riki, chayta yaqa rimarunchik. Ñuqanchik lawpiqa ri campesino ninku, pero chay rimaypis manamá tupanchu. Entonces, productores nisunchik, ya, productores. Tarpuchkanku y mirakuchkan riki. Arándano puntata, igual fresa, fresapas puntata costallamanta hamuq, warallamanta hamuq, cuesta huk iskayllaqa kunanqa fresa mercado tari, waknaña fresa kakuchkan, maymanta tapamuchkan, kay Ayacuchopi kachkanña productor de fresa wawqillaykuna. Muyriqkunap kachkanña y más. Así que animakuychik, fresata tarpuychik, arándano tarpuychik, pues un producto de exportación. Paltapas, paltapas, chay famoso jasa. Igual kay Perumantapas aparunku tunanchikta wak Chinaman, ya, China está convirtiéndose en productor de tuna, wawqillaykuna, paykuna. Kay Perú, kay Ayacu, Perumanta, eso es Perumanta, Mexicomanta, chay pinkanta riki tunapata aparunku Chinaman, Chinapi riki wak tunaqa riki manam ancha yakuta necesitanchu. Chaki allpapimiki tunaqa wiñan. Y como wak Chinapi kan riki partin chaki allpapa. Chay chaki allpapi tarpurunku achkalla achka tunata riki wawqillaykuna, kunanqa paykuna productor de tuna kanqaku iskay kimsa watamantaq nichkan. Internetpi chay achkan chay memes nisqankuna chay ima ninkun chayta flyer ninchu chaykuna chay publicasqa kachkan rikaw chay as fragmentochakuna rikaw. Ñuqanchikkunaqa mastaq mexicanokunam tunataqa mikunku, sapinta mikunku, pinkanta mikunku, rurunta mikunku, rurunpa qaranta mikunku. Paykunaqa tunataqa usuchinkuchu, ñuqallanchikmi ruruchallanta mikunchik, pinkantaqa ni qawarinchikpaschu. Ahí Bien, entonces chay riki chay huñunakuy, entonces Asia Pacífico nisqanwan kay Perumanta maymantapas rikaw. Ya, Chile, por ejemplo, uvata alli allin tarpunku rikaw, manas kay pisco o kay Ica uvanchik hinachu. Kay piscopis Icapis uvaqa miski miski, vinonpas miski miski. Chilepiñataqsi mana chayna miskichu, pero maqtachatas rurukun uva wak Chilepi, maqtachata. Y paykunapas chay uvankuta rantikunku wawqillaykuna pallaykuna. Huk law llaqtakunaman riki, Estados Unidos, México, acá Asia nisqankuna chay huk lawkunaman, Australia chaykuna mandachkanku exportación. Ahora, caso de Ecuador, Ecuador imatataq paykuna rantikunku, paykuna rantikunku, ankay Perumantaq cacao chaytapas apachkan, igual Mexicomantapas cacao, café, café peruano, café colombiano, café de Chanchamayo, café de cusqueño, chay café yunka rurukunapas. Rimachkarqanchik waka na Ecuador imanwantaq paykuna imatataq Ecuador exportan, o sea, rantikun. Paykuna rantikun platanota wawqillakuna paykuna. Ecuadorpi plátano chakra, hectáreas, hectáreas plátano chakra siqakuykuchu wawqillakuna paykuna. Imaynam kaypi eucalipto, eucaliptoqa yantallapaq kaypi servikun, eucalipto llaña carreterata riptiki siqakuykuchkan eucaliptollaña anchayna wak. Ecuadorpi puro na plátano rikuchkan. Igual Colombia plátano, café chaykunata rantikun, entonces chayta riki qamu ruruchinki platanota ñuqa ruruchini kayta kay costamanta huk rurukunatapas rantikuchkankutaqmi mana chayllachu, montón de productos de exportación kachkan kay Perú suyupiqa. Entonces chaypaqmi chay Asia Pacífico nisqanta organizarunku. Ñuqanchik puraya kay Pacificopi kaqkunaya buquinchikta riki ruraykusunchik hatunkuna chaynin chimpachinakuspanchik rantinakusunchik. Ya allinmi, allinmi, allinmi ya nispa riki lliw qillakurunku México chay ukupi, Panamá, Ecuador, Colombia, Perú chay lliw chay riki chay ukupi riki wawqillakuna palaykuna, China, India, Australia, incluso Corea, Corea, Japón, achka llaqtakuna, porque Asia Pacífico, pues, ¿no? Asia y Pacífico. Mana ninchu Asia América nispachu, no es, no dice Asia América, sino Asia y Pacífico. ¿No? Chayna chay napa sutin kay hatun huñunakuypa. Entonces chaymi wawqillaykuna pallaykuna, kikinchik puraya anki wakcha llaqta kaspapas apu llaqta kaspapas rantinakusunchik, qam imata ruruchinki chay ruruykita rantikamuwankiku y qam qam imatataq munanki chay munasqaykita rantikamusqaykiku. Como caso Japón, tecnología, Corea, tecnología, China, productos ya, todo tipo de productos, hasta chulla awqapas chino, hasta haytupas chino, hasta juguetekunapas chino, celularkunapas chino, celularkuna hamuchkantaq, carrokuna, chayllapi tecnologiamanta rimaspaqa, bueno, tanto, tanto rimanapaq rikaw, entonces, cada uno rikaw, Indiapas igual tecnologiaman qallakuyku. Igual wakiq llaqtakunapas, wakiq llaqtakuna chakra ruruyninkuta kay Perumanta, por ejemplo, kay quri, qullqi chay mandachkanku. Chay wawqi, chaymi chay Asia Pacífico, foro más riqsisqa como foro APEC. Manam wakiq nisqankupi hinachu reunión de los 21 economías más grandes del mundo kay Perú suyupi huñunakunqa nispa wakiq chay tikranpakunata rimakuchkanku. Manam chaychu, ya. Pero ichaqa kay Brasilpi kay punchawkuna apakunqa kunan punchawchus paqarin punchawchus qallaykuña Brasilpi hasta miércoles punchawkama chay tukunqa. Chaypim isusiqa 20 economías más grandes del mundo. Paykunapa chay huñunakuyninmi chayna sutin wawqillakuna pallakuna porque se llama G20. Chay nichka iskayllam kan G8 y G20. Aunque nichkanchikña mana G8, G8 ñachu, G7 ñam bajaron, huk bajaron, Rusiata qallarunku, hinaptin G7 llaña. Los grupos de países más poderosos económicamente del mundo, chay huñunakuyninmi chay G7, G20 qatiqnin rikaw. Qanchis que más qullqi apu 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 kakunku llaqtakuna chaymanta qatiqninñataq kachkan 20. Chay 20manta qatiqninkunaqa, bueno, Peruqa ni chay ukupipas tarikunchikchu wawqillakuna. Manam Peruqa invitasqachu chay G20man. Ecuador mana invitasqachu chay G20man. Chay G20manqa kay continente americanomantaqa pertenecen Canadá, Estados Unidos, México y Brasil. Chay tawa llaqtallam wawqillaykuna pallaykuna chay G20manqa pertenecen. Y kay continente americanopiqa kakuchkan mana chay tawa llaqtallachu, un montón kaqay kay Bolivia, Chile, Argentinos, tanto llaqtakuna. Centroamericapi kakuchkan tantos llaqtakuna, taksachakuna, hatunkuna, ni sutintapas yuyanchikñachu. Mana pertenecenkuchu, porque mana economian kanchu riki, suficientechu. Perú mana chay ukupichu tarikunchik. Entonces mana sutinchaswanchu kay Perú tarik, somos economía, nosotros somos considerados como economía ima ninkum chayta chay wiraquchakuna sutin churaramunku en crecimiento. Economía en crecimiento, chayraq wiñachkan, chayraq planta chaykuptiki chayraq wiñachachkan, mana ruruchanraqchu, anchay, chaysi kanchik ñuqanchikqa. Y mana ñuqallanchik, sino wak muyuriqninchik llaqtakunapas. Es eso, para aclarar, wawqillaykuna, pallaykuna, kay APECmanta, rikaw. Ya, entonces APEC huñunakuy kanqa, ya suma sumaqta explicaykuy, imam kaqta, wawqillaykuna, sima qamkuna dudankichik. Qampas quizá llullakuchkankipas, chay wak willakuqkuna, fácil. Información kachkan kay tayta Googlellapi ma. Chayta taqwichakuykichik. Chaypi kachkan chay rimasqaykuna. Ya, pero kay APECman hamuchkanku y yachasqanchik kay Perú suyupi kachkan sasachakuykuna, delincuencias, leykunata Congreso ruwakuykun, paykunap favorninpi, chay suwakuna, chay delincuentes asesinos paykunap favorninpi, como organización criminalta congresistakunapas paykunap favorninpi, lliwcha beneficiakuchkanku. Y llaqtañataq qipanchasqa, llaqtañataq sasachakuypi. Protestanqa llaqta, llaqtap contranpi, ya, protestaqkuna uchku wasipi 10 wata, 20 wata cadena perpetua tiyananpaq nispa leykunata ruwakuykunku, amaña protestananchikpaq. Chay niwachkanchik, rikaw, suwasunki, amam suwata contestankichu, mana chayqa chay suwaqa kutiriykusunki hinaspam kikikita uchku wasipiqa tiyarachisunki. Mana suwachikuy munasqaykimanta. Chayna chaynata nin chay ley. Mana exactamente chaynachatachu, pero más o menos chayman yarin, ¿no? Hinaptin riki parota rurachkanku riki. Primeramente sector transporte qallakuykun organizayta, ñuqayku parosaqku, ari mana llapachanchu transporte parunqa kay miércolesmanta riki, minchamanta. Mana llapachanchu, sino wakiqlla riki. Manta llapachanchu riki kay llaqtakuyaq si gobiernopa rantisqan wakiqkunaqa, wakiqkunataqa lliw rantinas chay puri grupo de empresarios o transportistas manam parunqakuchu nispakunarqa kay redes socialkunapi chaqchuykamunku. Pero kunanña taychkarqani presidente de empresa de transportistas, chay huk grupo. Ñuqaykuqa manam llaqtataq traicionasaqkuchu. Ñuqaykum qallarqaniku kay parokunata, hinaptinmi siguisaqku hasta último kay parokunawanqa. Así que ñuqayku parowan. Quizás wakiq transportistakuna, achka sector transportistakunapas rikaw. Limapiqa no hayka 20, 30 grupos de transportistas kakunku rikaw. Y paykunaqa, bueno, wakiqkuna ña riki rantirachikunkuña gobiernowan rikaw, dirigentekuna. Dirigentekuna ya. Y paykunaqa mana parunqakuchu. Y chaymanta rikaw, kunan sutinchachkan, es paro transport, mana paro transportistallañchu kaqa kaypi nichkan a más de 1000 comunidades, comunidadkunapas paroman sumakuchkan. Igual, Punopi kaqkuna, Punopi chay afectados, Ayacuchopi afectados, paroman sumakuchkan. Paroman yapakuchkan wawqillan. Kay ukuchumanta rimaspaqa, a ver, aquí dice, creo, kaypichu kachkan, a ver, eso no es. Kay kaychapi nichkar Ayacuchomanta, esto creo que es, ahí está. Fredepa. Inicia este 13, 14, 15 jornada de protesta. Protestalla kanqa Ayacuchopiqa mana paro kanqachu wawqillaykuna pallaykuna, sino solamente jornada de protesta chayna nichkan. Kay Ayacuchomanta rimaspaqa mana parochu kanqa, ya. Ahí está, jornada de lucha 13, 14 de noviembre, ya wakiqkunas Limata richkanku, igual Punomantapas hamuchkanku kay Limaman, richkanku nisun mana hamuchkanku, richkanku Limaman. Pero kay Ayacuchopiqa kanqa kay iskay puncha 13 y 14 de noviembre, 2 pm plantón y acto cultural en Plaza Mayor. Viernes 15 de noviembre, movilización de todo el pueblo con preconcentración Casa del Maestro. Exigimos la derogatoria ley 32-108 y 32-130, 32-138, archivamiento del proyecto ley 5525, 2022 y por una nueva constitución mediante Asamblea Popular Constituyente. Chayta mañakuchkan kay Fredepa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Ayacuchopiq kanqa solamente movilización, movilización ninqa. Kay nichkan claro y clarito. Mana paro kanqachu. Paro ichaqa Limapi kanqa, chaytaqa ña qawanchikmi. Entonces kay parota manchakuspa gobierno niykama amaña riki sasachakuypi kanankupaq ya mejor kay paroqkunata riki joderusunchik mejor ya. Son clases virtuales. Trabajo virtual, trabajo en casa. Amaña wasikichikmanta lluqsinkichikñachu, wasillaykichikmantaña llamkakunkichik. Chaywan joderusunchik paroqkunata. Gobierno arteron chaytañataq, pero mana chayqa riki sayachinqachu paroqkunata. Ya huktañataq riki arteron rikaw. Como kachkan riki ya manam paroqkuna riki manam ninqa tukuytaña nirunku qamkunaq traidormi karunkichik paruspaykichikqa kayna tukuytaña nirun paroqkunata. Y mana kasunkuchu, parota ruwasaqku, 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 ya, entonces parota ruwankichik, ya. Que venga ejército de Estados Unidos, 600 ejércitos. ¿Ya? Más de 20,000 policías. Callepi kanqa 20,000 policías kay APEC chay huñunakuqkunata cuidananpaq. O sea, Lima va a estar militarizado, lleno de policía, junta y junta de policía kakunqa. Chaynata nin kay titular de Ministerio Interior wawqillakunata Juan José Santibáñez nichkan rikaw. Ña riki militarkunapas, marinokunapas, aviacionkuna ña churanakusqaña kachkan. Grupo, grupo. Y kaywan nini wawqillaykuna, claro, kay protestata rurayta munanku, y ruranqaku llaqta runa. Policiakunata, llapa ejército, llapa runata kay gobierno kachaykaramun. Mientras sapa punchaw rimay kan asalto karun, wañuchikuy karun, baleanakurunkus, pelearunku, suwarunsi, celularchanta aparun, motopis na asaltarun, bancomanta lluqsiykuqtas wañurachin, asaltarun, qullqichanta quitarun, abogadotas balearunku, tiendaman riqtas tanto willakuy, takiqtas balearunku, wañurachinku. Microbustas cobrachkanku sapa punchaw, y mana pagay munaqtallatas wañuchichkanku, carron quitachkanku, kañapuch, tanto willakuy sapa punchaw. Imaypitaq chay 20,000 efectivos policiales nisqan wawqillaykuna pallaykuna chay suwakuna hapinanpaqqa? Leykunatapas paykunapa favorninpi ruwakuykunku. Kunallan chaymanta rimarisunchik. Ama suwakunata chay juezkuna, fiscalkuna uchku wasipi tiyarachinanpaq leykunata ruwakuykunku. Chayna kachkan Perú llaqtanchik, al revés wawqillaykuna. Llaqta derechunta reclamakunqa, amay señor gobierno, amay señor congreso, chaytaq ruwaychikchu, kaynatay ruwaychik. No, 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 ustedes son traidores. Delincuencia, wañuchiwachkanku, señor gobierno, kay sasachakuy kachkan, chay así kayatu, señor gobierno, transportistakuna, llaqta runakuna, empresariokuna, tiendayuqkuna hatarikulaspan ninku, señor gobierno, yanapawayku. No, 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 ustedes son traidores. Señor Suacha, no, señor Suachata wañurachinku, señor asaltanteta wañurachinku. No, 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 pobre nuestros asaltantes tienen sus derechos. ¿Ah? Qamkuna uchku wasipi tiyankichik chay suwa wañurachisqaykichikmanta. Imañamá chayqa wawqillaykuna pallaykuna, chayna llaqtapi uywawachkanchik kay gobierno. Tikranpa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ahí está, clarito. Kay alta tecnología nisqantaraq utilizanqaku kay APECpiqa. Alta tecnología, ima imay chay alta tecnología, imakunatay? Wakin nichkanku dronkunatam utilizanqaku, chay cámara seguridad nisqankunatam, reconocimiento facial chaykunata, o sea, mana chay reconocimiento facial chaykunataqa suwakuna hapinankupaqchu riqsina, no, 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 pipaqmi? Ah, protestaqkunata, ya, riqsirusunchik. Kay tayta Tarcisio lluqsiramun protestaq, pitaq kay? A ver, vamos a investigarle, quizá tukuy imapas kakun, ya, chay tariruspaqa presocharamusunchik, hapiramuspanchik uchku wasipi tiyachinanchikpaq. Chay chay ruraynin, ah, tayta Tarcisio willakuchkan riki, radio na chay rimariyninchikpi chaypi rimarichkan, ya, con ñuqanchik contranchikpi, a ver, vamos a investigarle chay alta tecnología. Pitaq chay qhari? A ver, ichapas tukuy imapas kakun, ya, por lo tanto chay investigaruspanchik ya uchku wasipi tiyarachisunchik. Chay paykunapa propositonqa. Kaypiqa manam gobierno yanqachaychu, sino reclamayqa derechonchikta wawqillaykuna pallaykuna, derecho a la vida, derecho a la integridad, a la salud, derecho a la inviolabilidad del domicilio, derecho al nombre, tantos derechos kakun, derechos fundamentales nisqa. Chaytam chay suwakuna riki runa masinta wañuykachispaqa ima chay derecho a la vida nisqanta kitaykapuyan. A la integridad física, balearon. Ima integridad física ñataq. Constitucionta paykuna defendeq, defendeq tukunkuma defendeypiqa, pero yanqachankutaq yaw. Chiqapta defendispa llaqta runa defendinman. Ñuqanchikpa riki allintam kay gobierno ruwachkaq hay llamkachkan nispa chika kusipayaswan taqllapayaswanchikra wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa mana allinta tikranpata ruraptin imaynam taqllapayasunchik. Pero kanya prensa, kanya prensa vendida, prensa corporativa nisqan riki gobierno taqllapayan ya rikaw. Chaypas kantaq. Chayno kay asunto kakullachkan wawqillaykuna pallaykuna, kay asunto kakullachkan, ya son las 10 de la noche. Mamallay mama. Ah, bueno, kay huknin willakuyta willananchik karqa. Pasamos aquí adelante. Ahí está. Tampoco, tampoco, a ver. Ah, chayta riki cortarusqanchik kay nakunata. Bien. Ahí kaqlla cortachaykusunchik para un poquito. A ver. Iskay willakuyta maskachaykusaqraq kachkan tanto, tanto willakuykunaqa. Mana llapantaq atirusunchu rimayta. Ahí está, ankaytam rimananchik kachkarqa. A ver si eso hablamos, a ver qué más. Necesito más hablamos. Tukuchaykunanchikpaq. A ver, accidentes. Bueno, accidentekunataraq willaramusaykichik. Kay programa tukunanchikpaq porque ma kay paqarin minchakunapaq riki manam atinqañachu. Allin ya machuyarunqaña willakuy. Bien, entonces ya tukupananchikpaq kachkan accidentes, pero kaytaqa rimasunchik nirqaykichik. Kaqay wawqillaykuna pallaykuna kaqaya kay decretos legislativos nisqanwan kay mama Boluarte salvaron uchku wasipi tiyaqkunata. Kaqa nichkan favorecidos por el decreto legislativo 1585. Pikunataq beneficiakuchkan delitos como robo agravado, extorsión y posesión de drogas. Paykunas ña beneficiakurqunkuña, hinaspa incluso paykunaqa ña sentenciayuqña kachkarqaku, juez sentenciaykunaqa kara, kay wiraquchaqa extorsionadormi, por lo tanto uchku wasipi tiyakuchun 20 años. Justo niykunanpaq kachkaptin ley mama Boluarte churaykaramun. Abogado niykurun, señor juez, kay leymanmi ñuqayku hap'ipakuniku, por lo tanto chay sentenciaykita maymanpas apakuy. Munay, mana munay, juez ima ninqataq. Bueno, pues leyqa leymi, imanasunman. Ya, señor suwa, señor extorsionador, señor chay droga rantikuq, pasachakuy, pasachakuy. Y ima decreto legislativo favoreceykun? Decreto legislativo 1585, kay mama Boluartepa rurasqan. Tapi claro y claro wawqillaykuna pallaykuna. Decretoyuqkunata rimachkanchikpas. Ama ninmi ninmi kananpaq. Huk pikunataq beneficiakurun kay asuntowan? Kenji Fujimori, paytapas ña sentencianankupaqña karqa Corte Suprema wawqillaykuna pallaykuna por tema de los Mamani videos. Chaytapas abogado niykurun, señores jueces, kay leymiki, kay Congreso, papá Congreso riki mama gobierno ruwaykapamuwanku. Por lo tanto, ñuqaykuqa riki ya, o patrocinado ninaqa mana ñuqayku, sino patrocinadoyqa manañam riki chay huchantaq paganqanñachu. Ya, no, ya. Por lo tanto, ya, kachaykapuway, ya, chay sentenciaykita maymanpas apakuy, señor juez. Y señor juez ninqa, bueno, leymiki nin imanaswanman. Kay mama gobiernom chay leyta ruwaykamun, tayta congreso chayta ruwaykamun. Juezqa cumplinanmi, manachu cumplinqa juez hinaptinqa nichkanta hina chay ley ruwasqanqa, señor juez, cumplinayki punim chay leyta, manachu cumplinki qamqa desacta desacat ima desacataca mamalla imam desacato chayta ruwachkanki. Y por lo tanto, señor juez, faltachkanki leyta. Chaynataraq ruwaykamunkupas. Porque wakin juezkuna mana kay leykunata cumpliyta munarqakuchu. Ñuqanchikqa imaynatapas suwa kasqanrayku cumplichisunmi. Chay extorsionador kasqanrayku cumplichisunmi nispa qharituchakuchkarqaku hinaptinmi churachaykunku riki, ah, es kay juezkuna mana kasuwayninchikta munachkanchu. Por lo tanto, horachanpi churaykunku riki. Por lo tanto, señor juez, cumplinaykim sin protesta, sin murmuración, cumplinaykim chayta. Manachu cumplinki, estás haciendo desacato. ¿Ah? Chayta ruraspaykiqa faltachkanki leyman y por lo tanto qarqurachikuwanmi trabajoykimanta. Mana kay mama Boluartepa chay decreto legislativo cumplisqaykirayku. Por lo tanto, chay suwata kachaykunayki, chay extorsionador kachaykunayki, chay droga rantikuqta kachaykunayki, mama Keikota kachaykunayki, tayta Kinita kachaykunayki. ¿Ah? Organización criminalkunapi kaqkunata kachaykunayki, señor juez. ¿Ah? Organización criminal, tantos organizaciones criminales, asaltantes, ¿ah? Policías asaltantes, militares asaltantes, más sutiyuqkunas kakunpas asalta ya están favorecikuchkankuña, beneficiakuchkankuña chay leywan wawqillaykuna pachaykuna. Y chay ima leymi chaqaya. Decreto Legislativo 1585 chayta publicaykaramurqa noviembre killapi qayna wata raq kay mama Boluarte. Y chay leytaqa imapim churaykunku kay Código Penal nisqanpi. Chay Código Penalmiki uchku wasiman apan riki chay mana allin portakuqkunata riki suwakunata, asaltante, tukuy mana allin ruraqkunataya. Pero chayman churaykunku chay decreto legislativo 1585 ta, tinqa chaywanqa manaña chay wiraquchakuna uchku wasiman rinqakuñachu, ni rinkuñachu, ña chaqa juez sentenciachkanña. Caso de, pues, varios casos, caso de Kenny Fujimori ña sentencian karqaña uchku wasipi tiyananpaq, 15 watachusmi uchku wasipi tiyanan karqa Kenny Fujimori. Kunanqa chayta anularunku. Kay decreto legislativo 1585 ta cumplispa wawqillaykuna pallaykuna. Y kachkan más achka wawqillaykuna pallaykuna, mana chay Kennyllachu, está también caso de, ahí está, condena kanan karqa primera instancia 4 años y 6 meses de prisión efectiva para Kenny Fujimori por caso de Mamani Videos. Y kunanqa manaña chay acusanñachu tayta juez, porque mama Boluarte ley wan beneficiaykusqanrayku. ¿Ah? Y achka kachkan qatipaspaq, achka kachkan, kaypi mana llapachanta qillqaykamuyta atinchikchu, porque tanto beneficiakuchkanku chay leykunawan wawqillaykuna. ¿No? Chay robo agravado, asaltos, chay sicariato. Beneficiakuchkanku kay decreto nisqa kay mama Boluartepa publicaykamusqanwan. Apenas mama Boluarte nin, ya, ñuqaqa leykunataqa ruwamuni chay wiraquchakunata uchku wasipi tiyachinaykichikpaqmi, pero señor juez qamqa kacharichkanki nispañataq. Qaynim chay rimamuchkan. Por lo tanto, señor juez, no suelte a esos ladrones, hay unos cuantos jueces están soltando, nispa. Pero si chayna niqtataq leyta ruwaykun kay mama Boluarte, hinaspataq cumplinaykipunimm señor juez nispa obligaykun. ¿Ah? ¿Qué tal? Alli allintan kay gobierno aw llullakun aw leyta ruraykun kacharinanpaq. chay suwakuna mana allin portakuq kacharinanpaq. Y chayta cumplispa kachaykullan juez, hinaptinñataq kutirikun, ah, señor juez, qam kacharichkankim chay suwata, nispa ñataq. Mayta kaqay kaypi kachkan. No, kaqay documentadamente nichkanchik, ahí bajo documento. Ahí está, Corte, kay horam kachayta, Corte Suprema de Justicia de la República, Sala Penal Permanente, Apelaciones. Acá kaypi nichkan todo decreto legislativo 1585 chaymi riki nichkan amaña kay Kenji Fujimori uchku wasipi tiyananpaq, caso de Ramírez, Bienvenido Ramírez, Guillermo Augusto, tantos terrones beneficiakuchkanku chay leykuna. Ahí está, manaña chay liysunñachu imam kaqta rika. Leyta munaptiykiqa documento del juez. Kaypi nichkan manañam uchku wasipi tiyankiñachu según kay decretoman hinaqa. Aunque mana chay decreto lluqsimunmanchu karqa, qamqa uchku wasipi tiyanayki karqa, pero como lluqsiramun, por lo tanto beneficiakuykunki, por lo tanto ya hawachapiña purichakama paseachakama mana huchayuqñam kanki. Entonces kaypiqa pitaq wawqillaykuna pallaykuna huchayuqqa kayna tanto tukuy mana allin kananpaq, chaymiki llaqtanchikkunapiqa riki na mejor runa wañuchiña riki kay Ayacuchopiña wañurachinkuña, norte law wañurachinkuña, mejor wawqillaykuna pallaykuna. Imapañataq justiciamente, justiciaqa mama Boluarte ni con justiciata señor justiciero kay código penal pero haykapuyki kay cumplichinaykipaq amañam uchku wasiman apaykunkiñachu chay mana allin runakunata, amaña. Pero chaymantaqa chayta ruran hinaptin, ah, señor juez, qam kachaychkan suwakunata, nispañataq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay tukupananchikpaq kay tawas accidente de tránsito chayllamantaña iskay wañukun kay Huancavelica lawpi carro wichiykuptin wawqillaykuna pallaykuna tawa riki, a ver, iskay wañukun nimantawachu, iskay wañukun kay Huancavelicapi, kay, a ver, maylaw kay zona, carretera Huachocolpa, chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Chay Huachocolpa nisqan ñanta rillachkarqa hinaspa riki kay carro riki ripurun wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaq iskay wañukuy carrollan ari chayqa karqa qayna punchaw wawqichallay panichallay. Chaynata riki chaynallataq huk carro wichikuykun combi, chay combipi rirqa riki 13 runakuna, chay 13mantas hukchalla salvakurun, huk warma 4 watachayuq. Y wakiqñataq wañukullanku chay 12, 13manta chay warmawan 13, tin llapachanku wañukunku, chay warmalla salvakurun wawqillaykuna pallaykuna. Chay sachakuypas pasakurun riki waka empresa transportes Amazonas nisqan riki, chay riki urmarusqa riki, qaqata ripurusqa. Chaypipas wañuy karun wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki investigachkan kay Poder Judicial, Ministerio Público, imaynanpi chay accidente pasakurun. Chay maypim kay accidente pasakurun, wak zona de Sandía nisqan lawpi, Sandiaqa Puno lawmi. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna igual kay qaya kay otro accidente de tránsito. Wilmer Ilman y Esther paykuna riki wañukunanmanku kasqa riki. Kayqa wak Imata nisqan lawpi riki. Músicos y colegas todavía creo que habían ido, músicos, colegas todavía. A ver, chaymantaq kaypi más aclarachkan riki. Músicos de Magda, la voz sensual. Chaypis igual accidente karun wawqillaykuna pallaykuna. Y el grupo de su hija Mariel sufren accidente nisqa. Accidente pasakurun riki kay Magda, la voz sensual pa chay wawanpa grupon riki chay accidente kurun. Chaypi riki kay Mariel wañukunman kasqa nisqanta. Ruta Ayacucho Lima, zona Rumichaca. Kay Huamangamanta riki Limaman kutichkarqaku, maypi chay tukapakurqaku, takipakurqaku. Aniversario karqa kay sábado punchawta, punchaw kutirqakuña. Aunque chay accidentepi nichkan manam wañukuyuq karqachu nispatqa, según comunicado de la misma cantante Magda La Voz Sensual, solo daños materiales, manam pipas wañukurqachu nichkantaq, aunque kaypi nichkan más manachiki nishu gravechu karqa, sino wañuy patanpichik tarikullarqa María rika, pero chaymantaqa riki salvarullarqaku rika, chayna nichkan, aunque wañukusqam nichkanchikchus kaypiqa. Pampachay, ya estamos corrigiendo, porque chaynampa willakuy qallariyninpiq kachkarqa rika, pero chaymantaqa quizás nishu grave karqa riki Mariel wañuy patanpi nin rika, pero ya está fuera de peligro, solamente daños materiales nispataq riki kaypiqa publicaykaran. Y a ver, kay hanalawpiqa hanalawan kutirispa kaypi riki más sasachakuy rika. Igual accidente riki, no sé, chaypi cantantekunapas accidentakuchkanku. Wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa kay accidentekuna kachkan riki siempre choferkuna cuidawan yaw. Puñuy hapirusuptikichikqa hinamá chay accidente rurankichik, o carropas fallaymanpas rika. Achka motivo riki accidente kananpaq rika. Principalmente falla humana nisqam kay accidentekunapa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa kunan tukupayninman chayaykullanchik, achka willakuykunaraq qiparullan, uf, ni la mitadpipas kasqanchikraqchu. Tanto tantotam qipikuykus chayaykamunasqani. Chaynaqa ripukullani, pasakullani, a ver si tenemos algún comentario, alguna cosa que decir. Nada más, nada más. Bien, con eso aviachakunchikña, ripuchakunchikña.